Sa singlaring Mario King Bagong Simula Street, Barangay Malpitik, Siyudad San Fernando, Pampanga. Agyang ala kasinguran, antiya mong sapa, ingkarelang dalan. Kilub na ning alos at lungbanwa, problema ra na rin residente keni ining danum ami pondo keni king dalan ang mabulok na po at iniping pamilyang ay ni Eda na po api bata, likwan dane ingkarelang tuknangan uling mi babad ne mo naman king danum. Kwentura rin residente, aparte kang perwisyo king karelang pamandalan kilub na ning Aldoldo, kapiganganakan mo naman ini para king karelang kabulasan. Magkasakit no rin anak ang poreng ikaming matua. Nga babaw mi. So, nya siguro kailangan ng magawa. Atin na kanong anak ame nga ospital pa uli na ning pamay niya kita tiyan at maralas, apa magdinat. Makanyan mo naman imarakalak na rin amok amamugad king edadagos sa danum, inya pangilaganda mo naman ing dengue. King kelwatan, may glumot na mo naman kano ini, inya mataluras na at delikado, lakwas, karang mga tuwa. Marami na pong na-slide na mga bata dyan, tsaka matanda nahulog dyan sa may ano na yun, side na yan. Bali yung takip, nahulog, kasama yung tao. Kahit yung anak ko din, nahulog rin siya doon sa kabila. May dagdagan pa yung karalang pikugunaman, ulining may paparalas ng pamanuron. Inya kayaw sandaring Mario, may dinan na yung solusyon ng karelang dalan, bayo pa man mas maragol, yung maging perwisyo na nini. Siguro mananaya kami, hanggang ang kakapilan na. Sana king maligwang panahon na sana agawade. Siguro kapag napanood nyo po ito, sana naman po tuunan nyo na po ng pansin dyan kasi bago pa man may mamatay dyan sa lugar na yan, nung isang araw lang na-slide yung bata dyan, di ko nga alam kung bali yung balakang nun, batang babae siguro, mga 11 years old. King pamamuntana ng CLTV 36 News King Barangay Hall, akatalamitan miya ing kapitan ay Norberto Luzong. Istoryana, kaluklok na king posisyon inyang milabas sa banua, gewa na ng metong karing prioridad na iniya. Akakit ko nung nanoy tang panandamanda, daranasan daretang kaya katamong kabari pa rin. So, yan po dati yan nakalati. Anyang gewa diya po itang kanal nening San Fernando Heights. So, baliktad diya po flow, itang danum ka rin. Ing milyari po, karin minta, karin dinagos tang yagan-ganan danum, namani ba tang San Fernando Heights, pintang overflow da rin kaya karelang CR, karin po mumunta. Then, at the same time po tang daragol indanum, sisiganinguran, daragol po indanum. At king kasalungsungan, lalakad de pa rin kano karimiyaliw ang opisyal ing solusyon. Kaluklok may papo, migpepalub na akong resolusyon kay local government, kang Congressman Dong, kang provincial government. Hopefully ngayon po, in local government, panimuna ng Mayora Bill Makal. Ito po, okay na po itang resolution tamo ka rin, granted niya po itang supplemental budget, o nita po itang implementation na itang budget. Ngayon po, na ako naman king City Hall, pinaluap, kaya sabi, Imam Anil David. So, maninayin na po, ditak na pong panahon para ma-resolve itang taranasan na rin kaya katamong kabarangay. Totoo po ma'am, mag-chat la ka na ako, mag-text la. Itang daranasan da, mabulok. Darandam ko po ito. Anting pansamantalang solusyon, sinalila ka ng water pump o nang inyang sinipsip da indanum, may backflow mo rin. Inyaking papalad ng solusyon, kailangan ng madali sa pamag-aral at assessment, bang masayang impondong magamit kanini. Rehabilitation of road and line canal. So sabi ko namin po, mo kabud mag-rehabilitate, kabud mo gagawa, na alang ko rin dapat balo tayo, ko rin niya lumuwalit ang proper lindanum. Kasi po diyang gawan may itang rehabilitation of road and line canal, nung yan naman talaga properly mag-flow itang danum, mag-stagnant muna rin. Bala mo mawala lang kwenta rin kaya katamong pera, na pera no rin kaya katamong constituent, na may punta lang kitang makalita. Anyawaran na namang Luzong indita pang pamibabata at pamanintindi ka rin may maryong apektado, king mi pondong danum king dalan. Ako, ingki kayong talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.